Nabonchauvin salam. Insung maicham hung chu kinei nan, hijongle songpi a kona soh mong mong vong thing chu insung maicham dingin kasemin tun asunga kikhen ta, akikhen hom tan, semhoi ding le asavun kei ding bou hung vat tan ahi. Insung maicham hung ding kati e. Bana hi Tin lekhabu thengin, tumging toh tholan, houlan, chule nalunggil un kitoh delin, long delin, la sauvin, ati banga chu aging thei ngai ahin, songpi maicham ma dinga khongpi khat ngai ding chun, hiche vong thing mama ahin, tua hi 2024 la chu kipen ahin, tunia hi chan kan gei pen ahin, tua hi asung hi kavu pen ding ahitai, neokhat chu kisem tan, hiche ol tah a vu a, vu jou phat le asavun kei ding. Songpi prayer cell, taona group ho manchah dinga, khongpi a dinga kasem got ahi. Hijeh chun tua hi mei hung lou ahin, mei hung phat le, hiche hi athem them a vu jiji ding, chuteng le vaicha alen aneo a hi them them a kikhen ahin. Apolang ahile, hiche ramdal electric mama hi, mama hi tol kit ding. Vahsuh namna chu hiche kona kitol theng tol ahin. Hichun Pathen in damna eipeh sunga hi avahchoi la sah jing jing ding ti hi deisah nei jeh chun, hiche khongpi hi them them in hung kisem pen tai ti hi kan vetsah nahiuve. Kakipah e, avei jouse Pathen in phatthei naboh hen.